Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime'larımla oynayacağım. Yaptığım. Hemen başlayalım. Buraya getireyim bir tanesini. Hemen şöyle bir tane slime'ım var. Bu çok kötü. Hiç sevmiyordum. Siyahtı. Arkadaşlar neyse kapağı düştü şimdi. Beyazla yaptım ben. Çok sert bir slime diyeyim. Hiç slime'la alakası yok. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime'la alakası bile yok. O yüzden atacağım arkadaşlar. Bir dakika kapağı düştü. Hemen diğerine geçelim isterseniz. Şimdi böyle bir tane daha hiç sevmediğim bir slime. Ama rengine bayılıyorum. Arkadaşlar hiç şey yok bunda. Ben çok az bir sim kattığım için böyle oldu. Renkleri için diyorum arkadaşlar işte. Böyle bir tane katı oldu biraz. Arkadaşlar becerdiğim slime'larım yukarıda olduğu için onları gösteremiyorum. O yüzden çok özür dilerim. En kötü slime'larım bir tane daha var böyle. Komple kahverengi. Aslında bir tek isim var. Arkadaşlar benim bununla krem sürmem lazım. O yüzden sizi biraz bekletmem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kremi kullanıyorum. Sıktım şöyle. Güzelce yedirdim. Şimdi oynayalım. Elime çok değişik bir duygu veriyor arkadaşlar bu slime. Arkadaşlar son olarak bu slime'dayım. En sevdiğim böyle koyarım.
çok güzel. Koptu arkadaşlar. Leşmiyor şu anda. Bir dakika. Arkadaşlar her an kameram kapanabilir. O yüzden özür dilerim. Şimdiden devam edeyim ben. Arkadaşlar abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdiden. Şu anda elim kremli olduğu için birleşmiyor arkadaşlar. Yoksa birleşir bana. Kendisine de çok az dik sürelim. Biraz kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Koptu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.